Bhíodh air earra cásacha íosta ag triall ar an Aifreann maidin Domhnaigh, de shiúl cos ar aistir fhada, a mhúsclaíodh i m'óige smaointe ionamsa ar ghloine, ar úire is fós ar bheannaíocht. Is cosúil gur aonarach go maith a bhí sé nuair a bhí sé óg, go mba ghean leis a chomhluadar féin, b'é an buachaill aisteach ciúin é. Leis féin a bhíodh sé thíos cois an chladaigh ag taibhriú agus ag aislingeacht nó i gcomhluadar na mban ag éisteacht is ag faire. Ba bhreá leis a bheith istigh tráthnóna Domhnaigh ansiúd cois na tine, na mná agus na seálta casta ar a gcloigne. Thosaíodh an chaint, an broide is an sioscadh, uile ar ghlúin ag cur leis na focla. An dtabharfaidh mise amach ar na bóithrí gan a bheith istigh ag slogadh gach focail. Go mba folláin amuigh mé ar nós mo leithéid eile. Agus níl aon aimhreas ná gur ag slogadh na bhfocal a bhíodh sé. Dúirt sé féin go chuir sé spéis in úsáid teanga luath go maith ina shaol. Thosaigh mé féin ag tabhairt gean don fhocal féin mar rud tábhachtach ann féin, na fuaimeanna agus an cháilíocht a bhain leis. Dear Máirtín Ó Cadhain. Is dualgas don fhile focla a chur ag rince os ár gcomhair, a scríobh sé, focail a raibh meirg is deannach an díomhaointis orthu a chuir as na cúinní. Abair go leor freisin. Cé gur le hoideachas, le léitheoireacht, le foghlaim a cheirde a rinne sé seo i gcaitheamh a shaoil, is sna botháin, sna tithe, i measc a mhuintire a chuir sé cluas le héisteacht air féin. Saol dian crua a bhí ag formhór na ndaoine in Árainn le linn a óige. Cur in aghaidh na hanacra a b'éigean go mo dhaoine a dhéanamh. An chloch a chloí is an chré chosanta a thabhairt chun míne. Is rinne mo dhaoine cruachan, is rinne clann chun cúnaimh. An saol deacair anacair crua sin a bheadh roimhe féin, é sin nó an imirce, marach go raibh meabhair chinn ann agus deis aige ar bheatha eile. Ní raibh taithí farraige aige, ní ligtí dhó a dhul ina gaobhar. Luath go leor i mo shaol a síleadh mé féin a chur chun bealaigh, a scríobh sé i Feamainn Bhealtaine. Ní dhéanfainn aon mhaith ar an talamh a dúradh. Go deimhin, b'fhearr leis go mór a bheith ag déanamh staidéar ar an timpeallacht. Ní fhéadfainn riamh ná inniu m'intinn a leagan ar obair agus an saol mór d'áilleacht is de dhraíocht i mo thimpeall, a scríobh sé faoina óige. Cén sórt oileán atá i do chuimhne? Bhuel, le breathnú air ar bhealach amháin, oileán cúng, oileán sceirdiúil, fuar, gortach ó thaobh dreach tíre nó ó thaobh an talamh de. Ach ar an taobh eile, ní raibh, ní raibh teorainn ar bith le do chuid samhlaíochta, samhlaíochta ghasúr a bhí ag éirí suas san áit. Thar íor na spéire d'fheicfeá tír na n-iontas, tá sé chomh maith a rá. Agus ansin. Ar an teallach fuair tú an rud céanna. Bhí an domhan thoir, tá sé chomh maith duit a rá, níos gaire dhuit ná Gaillimh, ná Bleá Cliath, agus ó thaobh dála oibre na ndaoine, bhí sé teoranta, ní raibh acu ach an t-iascach agus na ba a bhí acu, an cheilp. Tá scéilín ag baint leis sin, chomh fada is bhaineann sé liomsa dhe. Bhí mise gar do'n shléibh ar fhear a dtugaidís Patch Phaddy Éamoinn air, Direánach as Eoghanacht, agus sciorr mo láimh as an áis cúpla babhta, dtuigeann tú, áis an chléibh, agus mé ag iarraidh an chliabh a ardú air. Tharlódh sé go huair ar bith, ar ndóigh, ach séard dúirt Patch ar deireadh liom féin, Ah! Téir go Bleá Cliath, a Mháirtín, a deir sé, téir go Bleá Cliath. Agus fuath. Cé go raibh caint ar Mháirtín a chur go dtí coláiste ullmhúcháin múinteoireachta nó chuig coláiste sagartóireachta le súil is go rachadh sé ar na misin, ar deireadh rinne sé scrúdú i gcomhair post cléireachais in Ard-Oifig an Phoist i gcathair na Gaillimhe sa mbliain 1927. D'éirigh leis agus thosaigh sé ag obair ann sa mbliain dár gcionn. 9 mbliana a chaith Máirtín ag obair i nGaillimh. Ba é seo an chéad uair aige a bheith imithe ó oileán a óige. Ach mar sin féin níor thóg sé i bhfad air a dhul i dtaithí ar shaol na cathrach. Ba ghearr go raibh sé ina bhall de Chonradh na Gaeilge agus chuir sé aithne ar mhór-Ghaeilgeoirí na hollscoile. Thug sé seo deis dhó eolas a fháil ar shaol na litríochta agus na healaíne, rud a chuaigh i dtairbhe dhó sna blianta a bhí le theacht. Bhí amharclann nua-bhunaithe Gaeilge, An Taibhdhearc, suite sa chathair agus fuair Máirtín cuireadh chun éisteachta, áit ar léigh sé páirt dóibh siúd a bhí i gceannas na hamharclainne, an t-aisteoir cáiliúil Micheál Mac Liammóir agus a pháirtí Hilton Edwards. Go deimhin ghlac sé páirt sa chéad léiriú a cuireadh ar siúl i dTaibhdhearc na Gaillimhe, chomh maith le roinnt mhaith léirithe eile sna blianta a chaith sé sa chathair sin. D'éirigh leis ardú céime a fháil de bharr deá-thorthaí scrúduithe agus chuaigh sé go Baile Átha Cliath le dhul ag obair mar oifigeach cléireachais sa Státsheirbhís sa mbliain 1938. Bhuel, b'iontach an t-athrú saoil é, ach caithfidh mé an méid seo a rá, marach Páraic Ó Concheanainn, an dtuigeann tú, níl fhios agam cén chaoi a mbeinn, bhfuil fhios agat, lena cheart a thabhairt dó. Ní amháin gur thug sé isteach ina lóistín féin mé, ach thug sé thart ag cruinnithe mé, an dtuigeann tú, agus léachtaí agus rudaí mar sin agus casadh daoine orm. I mBleá Cliath chuala mé léacht ó Thórna, cuir i gcás. Chuir, b'fhéidir, chuir ag cumadh filíochta mé, nó chuir an filíocht i mo cheann go háirid, chaoi, an chaoi gonta a bhféadfá rud a rá i bhfilíocht nach bhféadfá a rá i bprós, an dtuigeann tú. Cén aois a bhí tú nuair a thosaigh tú ag scríobh? Bhuel, bhí mé beagnach ocht mbliana fichead, bhí mé ocht mbliana fichead beagnach scoite agam nuair a thosaigh mé ag scríobh. Cineál fás mall, más maith leat a thabhairt air é, an dtuigeann tú? Is deacair an réabhlóid a chuir sé ar bun sa nuafhilíocht a mheas anois. Is beag rud a dtabharfaí nuafhilíocht air a cumadh roimhe sa bhfichiú haois. Agus is mó fós de réabhlóid é nuair a chuimhníonn muid gur ó Mháirtín féin a tháinig an spreagadh. Gan aon amhras ba iad na dánta tosaigh leis an Direánach agus an dá leabhar a thug sé amach i lár na ndaicheadaí a thug le fios gurbh fhéidir filíocht nua, filíocht a bhain leis an linn sin a chumadh i nGaeilge. Mar sin is dóigh gur féidir a rá gurb in é tús na nuafhilíochta. Luafainn an focal sin tráthúlacht leis, gur tháinig sé ar an bhfód díreach ag an am go rabhthas ag glacadh leis an nGaeilge. sé sin ó thaobh oideachais agus mar sin de, bhí daoine tar éis a bheith ag foghlaim na Gaeilge, léamh na Gaeilge agus mar sin de ins na scoileanna agus bhí dream ag cur suime sa nGaeilge ó thaobh na litríochta agus na teanga agus is timpeall an ama sin, deireadh na dtríochaidí, tús na ndaicheadaí a thosaigh Máirtín Ó Direáin ag scríobh agus timpeall an ama céanna sin leis a athbhunaíodh an tOireachtas. ar cuid é den athnuachan spéise, agus ansin an iris Comhar i 1942 agus Feasta i 1948. Baineann an Direánach leis an ngluaiseacht sin ar fad agus ba é a thug, mar a déarfá, an toise, an ghné chultúrtha sin, go raibh seisean ag soláthar filíochta a bhí nua ar go leor leor bealaí, sa mhéid is nach filíocht í a bhí ag ceiliúradh athbheochan na Gaeilge ach a bhí ag tabhairt léargas ar a thaithí féin mar fhile. Mar sin, Luafainn an focal sin tráthúlacht leis, gur tharla é a bheith ann ag an am agus forbairt ag teacht air féin mar dhuine agus tuiscint ag teacht air féin mar fhile gur ghlac sé lena phearsantacht file ins na blianta sin. Cé anseo go raibh tionchar isteach ar aon rud dá scríobh sé? Cuireadh i mo leith féin go rabhas ag aithris ar fhilí Bhéarla. Ba dheacair liom, toisc gur ar éigean a bhí aon eolas curtha agam ar a saothar. Ní raibh a dhath agam ar an mbunóin aon ní ach an rud a chuala mé.